شوي أكتر. Anyone that is already here either sitting or standing, أي حدا هون واقف أو قاعد, you are already part of the show. This is a train station. We are all in Germany. هذه محطة قطار وجميعنا الآن في ألمانيا. خلينا نسمع التكست. Let's listen to the text that we decided to go with, اللي هو The New Idol أو الصنم الجديد, ونحاول نفهم ليش كل كاركتر عندي عم تقرأ وليش عم تقرأ هم مين. Who are the characters that are reading and why? For each and every one of them, it means something different. And in the Arabic translation, we changed the word state. وفي الترجمة العربية احنا غيرنا كلمة الدولة إلى الجنسية. تمام؟ برضو خلينا نحاول نلقط ليش. بالبرفورمانس نقدر نتفاعل ضمن حدود مع شخصيتين فقط، ألا وهي رينا اللي هي بتقرأ في الإنجليزي وعمر اللي بيقرأ في العربي. تمام؟ منجو اللي هي بتقرأ في الألماني. It's a safe zone, you cannot come even close to her. Also for a reason. برضو لسبب. تمام؟ That part my colleague talked about it in English, that you cannot interact or even come close to Minju, but you can sit on the bench or even try to the train station next to Amr. Okay? Okay, technically speaking, you can invade the space of Amr. If we can stress on the word. Thanks for that. Tamam? Okay. Welcome to realization. أهلا بكم إلى الإدراك. Irgendwo gibt es noch Völker und Herden. Doch nicht bei uns, meine Brüder. Da gibt es Staaten. Staat? Was ist das? Wohlan, jetzt tut mir die Ohren auf, denn jetzt sage ich euch meine Worte vom Tode der Völker. Staat heißt das kälteste aller kalten Ungeheuer. Kalt lügt es auch. Und in diese Lüge kriecht aus seinem Munde: Ich, der Staat, bin das Volk. Lüge ist's. Schaffende waren es, die schufen die Völker und hängten einen Glauben und eine Liebe über sie hin. Also dienten sie dem Leben.
Vernichter sind es. Die stellen Fallen auf für viele und heißen sie Staat. Sie hängen ein Schwert und 100 Begierden über sie hin. Wo es noch Volk gibt, da versteht es den Staat nicht und hasst ihn als bösen Blick und Sünde an Sitten und Rechten. Dieses Zeichen gebe ich euch. Jedes Volk spricht seine Zunge des Guten und Bösen. Die versteht der Nachbar nicht. Seine Sprache erfand es sich in Sitten und Rechten. Aber der Staat lügt in allen Zungen der Guten und Bösen. Und was er auch redet, er lügt. Und was er auch hat, gestohlen hat er's. Falsch ist alles an ihm. Mit gestohlenen Zähnen beißt er, der Bissige. Falsch sind selbst seine Eingeweide. Sprachverwirrung des Guten und Bösen. Dieses Zeichen gebe ich euch als Zeichen des Staates. Wahrlich, den Willen zum Tode deutet dieses Zeichen. Wahrlich, es winkt den Predigern des Todes. Viel zu viele werden geboren. Für die Überflüssigen ward der Staat erfunden. Seht mir doch hin, wie er sie an sich lockt, die viel zu vielen, wie er sie schlingt und kaut und wiederkäut. Auf der Erde ist nichts Größeres als ich. Der ordnende Finger bin ich Gottes, also brüllt das Untier. Und nicht nur lang geohrte und kurz geäugte sinken auf die Knie. Ach, auch in euch, ihr großen Seelen, raunt er seine düsteren Lügen. Ach, er rät die reichen Herzen, die gerne sich verschwenden. Ja, auch euch errät er, ihr Besieger des alten Gottes. Müde wurdet ihr im Kampfe und nun dient eure Müdigkeit noch dem neuen Götzen. Somewhere, there are still peoples and herds, but not with us, my brothers. Here there are states. A state? What is that? Well, open now your ears unto me, for now will I say unto you my word concerning the death of peoples. A state is called the coldest of all cold monsters. Coldly lies it also, and this lie creeps from its mouth. I, the state, am the people. It is a lie. Creators were they who created peoples, and hung a faith and a love over them. Thus they served life. Destroyers are they who lay snares for many and call it the state. They hang a sword and 100 cravings over them. Where there is still a people, there the state is not understood, but hated as the evil eye, and as sin against laws and customs. This sign I give unto you. Every people speaks its language of good and evil. This its neighbor understands not. Its language has devised for itself in laws and customs, but the state lies in all languages of good and evil. And whatever it says, it lies. And whatever it has stolen. False is everything in it. With stolen teeth, it bites, the biting one. False are even its bowels. Confusion of language of good and evil. This sign I give unto you as the sign of the state. Verily, the will to death indicates this sign. Verily, it beckons unto the preachers of death. Many too many are born. For the superfluous ones was the state devised. See just how it entices them to it, the many too many, how it swallows and chews and re-chews them.
On earth, there is nothing greater than I. It is I who am the regulating finger of God, thus roars the monster. And not only the long-eared and the short-sighted fall upon their knees. Even in your ears, you great souls, it whispers its gloomy lies. It finds out the rich hearts which willingly lavish themselves. Yeah, it finds you out too, you conquerors of the old God. Wary you became of the conflict, and now your wariness serves the new idol. في مكان ما لا تزال هناك شعوب وقطعان، ولكن هنا يا أخوتي، هنا توجد الجنسية. جنسية، ما هي هذه؟ الآن اسمحوا لي أن أقول لكم كلمتي عن قاتل الشعوب. الجنسية تعني أكثر الوحوش فظاعة وبرودة، ببرودة يكذب هذا الوحش أيضا، وبكذبة زاحفة يقول أنا هو الشعب. باطل هذا، فالمبدعون هم الذين أوجدوا شعوبا وبسطوا عقيدة ومحبة بينهم، هكذا خدموا الحياة. مدمرون هم أولئك الذين يضعون فخاخا للكثيرين ويسمونها الجنسية، معلقين سيوفا فوق رؤوسهم وآلاف الرغبات الجشعة. وحيثما تبقى شعب فالجنسية لا تفهم ويحقد عليها مثل عين حاسدة وخطيئة في حق القيم والتقاليد. إليكم مني هذه الدلالة: كل شعب يتحدث بلسانه الخاص في خيره وشره، لسان لا يفهمه جاره، فلغته قد صاغها لنفسه في الأعراف والشرائع. لكن الجنسية تكذب بكل لسان بالخير والشر، وبأي كلام نطقت فهي تكذب، وكل ما فيها هو مما سرقته. باطل كل شيء فيها، بأسنان مسروقة تعض، هذه الشرسة العقور باطلة حتى في جوفها. خلط وتشويش في أخلاقيات الخير والشر، وهذه الدلالة التي أعطيكم إياها كدلالة على الجنسية. وإرادة الموت تجسد هذه الدلالة حقا حقا، إنها تستحضر وعظ الموت. فيض من عديمي تكاثرون، ولأجل هذا الفيض الكثير ابتدعت الجنسية. انظروا معي كيف تستدرجهم إليها فيض العوام ذاك، كيف تلتهمهم وتمضغهم وتجترهم تلك الشرسة العقور. لا شيء فوق أرض الله أعظم مني، يد الله المرتبة أنا، هكذا يزأر الوحش. وليست طويلة الأذنين وقصيرة البصر وحدها التي تجثو على ركبتيها أمامه. عليكم أيتها النفوس العظيمة، حتى في آذانكم هي تهمس أكاذيبها المنحطة، مستشفة القلوب المعطاءة التي تفني نفسها عن طيب خاطر. فعلا إنها تستشفكم أنتم أيضا، يا من انتصرتم على الصنم القديم. استنزفكم ذاك الصراع حتى بات هذا الاستنزاف يخدم الصنم الجديد.
Helden und Ehrenhafte möchte er um sich aufstellen, der neue Götze. Gerne alles will er euch geben, wenn ihr ihn anbetet, der neue Götze. Also kauft er sich den Glanz eurer Tugenden und den Blick eurer stolzen Augen. Ködern will er mit euch die viel zu vielen. Ja, ein Höllenstück ward er erfunden, ein Pferd des Todes, klirrend im Putz göttlicher Ehren. Ja, ein Sterben für viele ward er erfunden, das sich selber das Leben preist. Wahrlich, ein Herzensdienst an allen Predigern des Todes. Staat nenne ich's, wo alle Gifttrinker sind, gute und schlimme. Staat, wo alle sich selber verlieren, gute und schlimme. Staat, wo der langsame Selbstmord aller das Leben heißt. Seht mir doch diese Überflüssigen. Sie stehlen sich die Werke der Erfinder und die Schätze der Weisen. Bildung nennen sie ihren Diebstahl. Und alles wird ihnen zu Krankheit und Ungemach. Seht mir doch diese Überflüssigen. Krank sind sie immer. Sie erbrechen ihre Galle und nennen es Zeitung. Sie verschlingen einander und können sich nicht einmal verdauen. Seht mir doch diese Überflüssigen. Reichtümer erwerben sie und werden ärmer damit. Macht wollen sie und zuerst das Brecheisen der Macht. Viel Geld, diese Unvermögenden. Seht sie klettern, diese geschwinden Affen. Sie klettern übereinander hinweg und zerren sich also in den Schlamm und die Tiefe. Hin zum Throne wollen sie alle. Ihr Wahnsinn ist es, als ob das Glück auf dem Throne säße. Oft sitzt der Schlamm auf dem Throne und oft auch der Thron auf dem Schlamme. Wahnsinnige sind mir alle und kletternde Affen und Überheiße. Übel riecht ihr Götze, das kalte Untier. Übel riechen sie mir alle zusammen, diese Götzendiener. Meine Brüder, wollt ihr denn ersticken im Dunste ihrer Mäuler und Begierden? Lieber zerbrecht doch die Fenster und springt ins Freie. Geht doch dem schlechten Geruch aus dem Wege. Geht fort von der Götzendienerei der Überflüssigen. Geht doch dem schlechten Geruche aus dem Wege. Geht fort von dem Dampfe dieser Menschenopfer. Heroes and honorable ones, it would fain set up around it the new idol. Gladly, it basks in the sunshine of good consciences. The cold monster, everything will it give you if you worship it, the new idol. Thus, it purchases the luster of your virtue and the glance of your proud eyes. It seeks to allure by means of you, the many to many. Yeah, a hellish artifice has here been devised, a death horse, jingling with the trappings of divine honors. Yeah, a dying for many has here been devised, which glorifies itself as life. Verily, a hearty service unto all preachers of death. The state, I call it, where all are poison drinkers, the good and the bad. The state where all lose themselves, the good and the bad. The state where the slow suicide of all is called life. Just see these superfluous ones. They steal the works of the inventors and the treasures of the wise. Culture, they call their theft. And everything becomes sickness and trouble onto them. Just see these superfluous ones. Sick are they always. They vomit their bile and call it a newspaper.
They devour one another and cannot even digest themselves. Just see these superfluous ones. Wealth they acquire and become poorer thereby. Power they seek for, and above all, the lever of power. Much money, these impotent ones. See them clamber, these nimble apes. They clamber over one another and thus scuffle into the mud and the abyss. Towards the throne they all strive. It is their madness, as if happiness sat on the throne. Oftentimes sits filth on the throne, and oftentimes also the throne on filth. Madmen, they all seem to me, and clambering apes, and too eager, badly smells their idols to me, the cold monster. Badly they all smell to me, these idolaters. My brothers, will you suffocate in the fumes of their maws and appetites? Better break the windows and jump into the open air. Do go out of the way of the bad odor. Withdraw from the idolatry of the superfluous. Do go out of the way of the bad odor. Withdraw from the steam of these human sacrifices. بلهفة تستغل استنزافكم أيها الأطفال والشرفاء لتنصب نفسها عليكم، وإنها لا تهدم بدفء شمس الضمير الطاغي. تلك الوحش البارد ستغدق عليكم إن تبعتموها تلك الصنم الجديد. هكذا تبتعد فضيلتكم وطريق عائمكم الشريفة، مستدرجة بفضيلتكم فيض العوام. فعلا ابتدعت خدعة جهنمية، حصار موت مقرقع بهدية الفضائل المقدسة. فعلا ابتدعت موتا جماعيا زين نفسه برداء الحياة، خدمة جلية لكل وعاظ الموت حقا. الجنسية ما أسميتها، حيثما يقطن كارعي السموم صقرا وطالحا. الجنسية حيثما يخسر الجميع أنفسهم صالحهم وطالحهم. الجنسية حيثما الانتحار الكلي البطيء يدعى حياة. ببساطة انظروا للفيض الكثير، يسرقون أعمال المبتكرين وكنوز الحكماء. ثقافة يسمون هذه السلة، وكل شيء لدى مرض وأذى له. ببساطة اطلبوا للفيض الكثير، مرضى بالدم يتخيرون مرارتهم ويسمون ذلك صحافة. يلتهمون بعضهم بعضا حتى دون القدرة على هضم أنفسهم. ببساطة انظروا للفيض الكثير، يغمسهم ثراؤهم المستحدث في الفقر أكثر فأكثر، باحثين عن السلطة، عتلتها بالمقام الأول وثروتها الوفيرة. أولئك الفارغين. انظروا إليهم، أولئك الوصوليون، جنس القردة الرشيقة، يدوسون بعضهم بعضا وهكذا يتمرمغون أكثر في الوحل والهاوية. جميعهم يتسابقون إلى السلطة، ذلك هو هوسهم، كما لو أن السعادة تتربع على كراسيها. بل القذارة هي التي غالبا ما تكون في انتظارهم، وفي غالب الحال تكون تلك الكراسي وضعت فوق القذارة. مجانين كلهم في نظري، تلك القردة الوصولية المسعورة، مقرفة رائحة صنمهم في أنفي، ذلك الوحش البارد. مقرفة رائحتهم جميعا في أنفي، خدم الأصنام هؤلاء. هل ستدعون أفواههم العطنة ورغباتهم الجشعة تكتم أنفاسكم يا أخوتي؟ أولى بكم وأحرى أن تحطموا النوافذ وأن ترموا أنفسكم في الهواء الطلق. اجتنبوا الروائح العطنة واعتزلوا خدمة صنم فيض العوام. اجتنبوا الروائح العطنة واعتزلوا دخان تلك القرابين البشرية.
Frei steht großen Seelen auch jetzt noch die Erde. Leer sind noch viele Sitze für Einsame und Zweisame, um die der Geruch stiller Meere weht. Frei steht noch großen Seelen ein freies Leben. Wahrlich, wer wenig besitzt, wird umso weniger besessen. Gelobt sei die kleine Armut. Dort, wo der Staat aufhört, da beginnt erst der Mensch, der nicht überflüssig ist. Da beginnt das Lied des Notwendigen, die einmalige und unersetzliche Weise. Dort, wo der Staat aufhört, so seht mir doch hin, meine Brüder. Seht ihr ihn nicht, den Regenbogen und die Brücken des Übermenschen? Also sprach Zarathustra. Open still remains the earth for great souls. Empty are still many sights for lone ones and twain ones, around which floats the odor of tranquil seas. Open still remains a free life for great souls. Verily, he who possesses little is so much the less possessed. Blessed be moderate poverty. There, where the state ceases, there only commences the man who is not superfluous. There commences the song of the necessary ones, the single and irreplaceable melody. There, where the state ceases, pray, look there, my brothers. Do you not see it? The rainbow and the bridges of the Superman. Thus spoke Zarathustra. مبسوطة ظلت هذه الأرض لنفوس العظماء، خاوية مواقعها للمتفردين والمقترنين، وحولها تتطوع نفحات البحر الهادئ. متاحة ظلت معيشة حرة لنفوس العظماء. حقا من تملك القليل تملكه القليل. مبارك هو الزهد. هناك حيث تتلاشى الجنسية يظهر من هو ليس من فيض العوام. هناك يصدح نشيد أصحاب الغاية بلحنه الفريد الذي لا بديل له. هناك حيث تتلاشى الجنسية لنمعن به النظر يا أخوتي. ألا ترون قوس قزح وجسر للإنسان الأسمى؟ هكذا تكلم زرادشت. Ja.
only sounds the same if you don't change. It only sounds the same if you never change. It only sounds the same if you can't change. It only sounds the same. It always ends the same if you don't change. If you don't change. It only sounds. It always ends the same if you never change. Never change. It only sounds the same if you can't change. It only sounds. It always ends the melodies the same if you don't change. The feeling has to change. It only sounds. It always words if you never change. Never change. Words alone. It only sounds the same. Are you taking courage to change? Fire moves fast. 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 Are you taking